G'day boy. Sonny, how, how do I say two iwi? Do I say Muaupoko raua ko Ngāti Te Ata? Search up all the others and Yep, perfect. Oh, yeah. Kenny. Hey. Awesome. Good to see you here. Hey, Pete, how are you? Yeah, same with you, man. Good to see you down here. Ko Tararua te, huh? Sorry. Kia ora, ko Tararua te maunga, um, ko Waikato te awa. Background going. Kia ora, ko um, Tararua te maunga, ko Waikato te awa, ko Tainui te waka. What's um, after thing? Ko Muaupoko raua ko Ngāti Te Ata, ngā iwi, ko Tahuna te marae. Mate, get out! Ko Kenny Edwards tōku ingoa. Done!